Góðan daginn og verið velkomin á kynningu á framhaldsnámi í almennri bókmenntafræði. Ég heiti Sif Ríkharðsdóttir og er greinaformaður í almennri bókmenntafræði. Ég ætla að fara stuttlega yfir svona helstu atriði sem snúa að náminu, inntökuskilyrðum og því sem við höfum upp á að bjóða. Í almennri bókmenntafræði er veitt yfirlit um þróun bókmennta á Vesturlöndum og að nokkru leiti í öðrum heimshlutum. Nemendur fá þjálfun í að beita fræðilegum aðferðum og hugtökum á margvíslegan skáldskap, menningu og táknæm ólíkra tíma og svæða. Við förum einhver leiti yfir smá yfir bókmenntasögu, við förum yfir fræðikenningar, gefum ykkur innsinn inn í þróun fræðikenningasviðinu. Þið fáið þjálfun í túlkun, greiningu og aðferðafræði og kannski ekki síðast ekki síst, miðlun upplýsinga. Bókmenntir eru náttúrulega einhver leiti táknæmur og þannig að þær veit okkur alltaf upplýsingar um mismunandi menningarheima, bæði forna og nútíma menningarheima. Samsetning námsins, MA-námið í almennri bókmenntafræði eru 120 einingar, þar af 30 einingar í lokaritgerð og lokaritgerðin er yfirleitt tekin þá á síðasta misserinu og þetta eru samtals 2 ár. Nemendur í meistaranámi í almennri bókmenntafræði þurfa að ljúka minnst 90 einingum innan greinar, þar að segja í námskeiðum sem eru merkt ABF, að MA-ritgerðinni meðtalinni. Nemendur með að taka alltaf 30 einingar utan greinar sem þýðir að þeir hafi ansi mikið val til að púsla saman náminu eins og hentar ykkur best. Varðandi inntökuskilyrði, þá eru þau frekar einföld, það eru BA-próf með fyrstu einkun, þar sem er 7,25 og að minnsta kosti 10 eininga lokaritgerð í almennri bókmenntafræði sem aðalgrein. Eða BA-próf í annari hugvísindagrein með almenna bókmenntafræði sem aukagrein og enn og aftur með 10 eininga BA-ritgerð. Ef þið eru að koma úr annari grein, hafið áhuga á meistaranáminu í bókmenntafræði, þá bendi ég ykkur alltaf á að hafa samband við greinaformann í bókmenntafræðinu sem getur upplýst ykkur um möguleikana sem þið hafið mögulega inntöku með forkröfum. Þess að gefa ykkur stutt yfirlit yfir þau námskeið sem verða í boði á næsta skólaári. Þá eru þau hérna listuð. Fyrsta námskeið er endurritun og umritun bókmenntaarfsins, þar sem verið er að skoða hvernig bókmenntaarfurinn, þar að segja bókmenntir á hvaða tíma sem er, hafa verið endurskrifaðar eða umritaðar bæði á mál og myndir. Ísland og Írland, minni og bókmenntir, þar sem er verið að tala um minni bæði á Íslandi og Írlandi og hvernig þau spila saman. Multiculturalism, the West and the Rest, það sem er verið að tala um meðal annars fjölmenningu og fjölbreytileika og hvernig vestrið og austrið hafa talað saman í gegnum bókmyndir í gegnum tíðana. Átök og ofbeldi í bókmyndum, það sem er að fara yfir ofbeldis, hugmyndir, eitthvað sem er náttúrulega mjög viðeigandi þessa dagana, og átök frá upphafi og til dagsins í dag. Viðtökufræði, það sem verið að skoða viðtökur á bókmyndufræðum, það er viðtökur á bókmyndum, það er að segja frá sjónarhorni lesandans og hvernig er unnið úr bókmyndum. Og lokum skýjaborgir, stafrænn nútími í bókmyndum og kvikmyndum, það sem verið að horfa á einmitt svona tæknilega hlutan, það er að segja stafræna hlutan á bókmyndum í dag. Við erum bjóðum upp á rannsóknarverkefni þegar að fyrir þau sem hafa áhuga að vinna einhverju sérstöku verkefni sem er ekki tengt við eitthvað ákveðið námskeið og svo náttúrulega MA-ritgerðin. Varðandi tækifærið að námi loknu þá hefur námið í almennri bókmenntafræði einkum gildi sem almenn menntun fyrir þá sem vilja auka þekkingu sína og skilning á mannlegum samskiptum og listrænni tjáningu jafnframt því að fá þjálfun í fræðilegum vinnubrögðum. Nemendur sem að hafa komið lokið þessa bókmyndafræði frá okkur eru að finna víðsvega meðal annars í bókaútgáfu, fjölmiðlum, margir hafa fengið störf á auðlýsingustofum eða í tengslum við almannatengsl, hverskins menningastarfsemi, kennslu náttúrulega, ýmis markaðs og sölustarfsemi, hugmynda og þróunavinna og svo lokum náttúrulega fræðistörf og doktorsnám. Rannsóknir erlendis hafa sýnt að það er aukin ásókn í hugvísindamenntun almennt í öllum geirum. Það sem er svona sérstök áhersla lögð á lausnamiðaðan hugsunahátt,
reynslu við að vinna gagnrýnt úr upplýsingum og svo náttúrulega geta miðlað upplýsingum á kjarnirtan hátt allt sem að eitthvað sem að við erum að undirbúa nemendur okkur fyrir. Og ef við hugsum svona kannski þessa mismunandi hérna þessi mismunandi fræðsvið þá sjáum við náttúrulega við erum með forseta og forsætisráðherra sem að eru núna úr hérna úr hugvísindunum og sem dæmi man nefna bara eitt persónlega dæmi þá eiginmaður með meistaragráðu í reyndar í ítölskum bókmyndum og núna yfirmaður í tæknigeiranum. Þannig að það hægt að finna bókmyndafræðinga hvar sem er. Varandi upplýsingar bókmyndafræðina og aðra þjónustu sem að við bjóðum upp á, þá endilega notuðu ykkur netspjallið á hi.is til að afla ykkur nánari upplýsinga. Ég hveti ykkur til þess að tala við nemendur námið á hi.is, spurðu nema námið. Nýttur upplýsingar á hi.is eða hug.hi.is og þar að finna meðal annars til dæmis kennsluskrána, þar sem þið getið skoðað kennsluframboðið og önnur aðrar upplýsingar til dæmis inntökuskilyrði. Við erum með vefsíðu á abf.hi.is og þar getið fundið meðal annars viðtöl við bæði núverandi og fyrverandi nemendur, bæði á BS-stigi, meistarastigi og doktorsstigi og almennar upplýsingar hvað er að gerast í bókmyndafræðinni. Það alltaf hægt að hafa samband við skrifstofu hugvísindasviðs í síma 525 44400 eða með tölvupósti á hug@hi.is. Svo hvetji ég ykkur bara til þess að sækja á hi.is og minni ykkur á að umsóknarfresturinn 15. apríl og ég hlakka til að sjá ykkur vonandi í haust. Takk fyrir.